Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Presidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangolankhulapo kulankhula popanda mantha kuwayimirira Malawi mu dziko la manjanjawidi amene cholinga chawo osakhala kuti kutukula dziko ayi koma cholinga chawo ndi kuba. Lero zinthu zafika posokonekera ndipo Amalawi mukuyenera muzisankhire nokha chifukwa ngati simupanga chofunikiracho mukasankhaso kawiri manjanjawidi mwapasa mavoti muvutika kwambiri. Tikunena pano manjanjawidiwo akunka khomo ndi khomo madera osiyanasiyana Salima, Dowa, Mangochi, Kasungu, Mchinji, Deza komanso ngakhale ku Southern Region, Eastern Region. Ndikumawuza anthu kuti kodi muzavotera ndani. Mutiuze atanyamula maujeni awo mahadi cover awo mabuku awo manjanjawidi kumafunsa anthu kunena kuti muzavotera ndani, mukuyenera musamale kwambiri. Ndipo akaona kuti iwewe wanena kuti uzavotera mwina khandi Peter Mutharika, khandi Kabambe, khandi Joyce Banda sakukulemba zina, koma ukangonena kuti tizavotera Lazarus Chakwera akumakulemba zina ndikukuza kuti siku lovotaro ukangovota iwe uzalandira 50 million. Muziwe kuti limeneyo ndi bodza la nkhukhuniza. Ndipo Amalawi musanyengeke iya anthu amene wandiona alephera. Tikunena pano thumba la simenti la kwana 50,000 thumba la simenti. Ndi ndani amene atazimanga atamange nyumba chaka chino? Ndi khayokhayo amene ali wandale komanso anthu okuba. Anthu awawa alephera kopya. Nkhani yayikulu lero ndikufuna ndimuchenjeze Michael Owusi komanso kumuyamikira Michael Owusi kunena kuti mukuyenera muchite beef security yanu, beef up security yanu maimweneni kumene muliko. Anthu awa ndi anthu oyipa kwambiri. Ntchito imene mukugwira iwo achenjeza Amalawi yoyima pachilungamo anthu ena sakukondwa nayo. Choncho anthu awawa akonzeka kuti akupangeni chipongwe. Mukuyenera muchite beef up security yanu Michael. Anthu ifeyo ngati nzanu nimakukondani. Do not take everything for granted. Mukuyenera kuti pamene mukupanga misonkhano yanu yoyima yaudya zachi alibe mulandu, komanso pamene mukunena chilungamo cha mbomamu mukuyenera kuti mukhale ndi security yokwanira. Don't take everything for granted. Anthu amene wawa ni manjanjawidi, anthu oyipa kwambiri. Ndipo osafuna so kumuopa munthu iyayi, osapepesa so iyayi. Anthu awa ndi okuba ndipo chilungamo chache nchonena kuti aba kwambiri. Choncho Michael Owusi zimene wayambazi Amalawi akukondwa nazo. Ngakhale ena akuuzika ikira kuti imene ndi filimu, koma ineyo as long as I know ameneyo ndiye Michael Owusi. Akakuona ngati ndiwe wopusa ukamavina muja na uphika zitumbuwa sanaziwe kuti iwe ndi artisti. Inetu ndakhala ndikuwauza anthu kuti amene amamuziwa Michael Owusi si amene mukumuonayi. Michael Owusi ndi katundu kwambiri. Michael Owusi anabadwa wanzeru. Michael Owusi is able. Ndipo ngakhale anali kuadra anali ndi zache. Ndipo lero akapena chaka makapangisa press briefing kuti tifuna tikufufuze. Iwe tu uli nima connections ngakhale kunja. Even imene ukachoka iwe kuuja ni kuadra ndi kukabwera mu UTM sikuti unali tu iwe kapetu iya. Iwe tu unali more than president. Nderero ati akufuna ati aziopseza ati IMCP ajina Jesse Kabwera aziopseza kuti aye tufuna tikufufuze. Muzakampeza munthu akumanena zimenezo
akumanena zinthu zimene sanamutchulepo zina muziwe kuti munthuyo ndiwonama, munthuyo ndiwokuba. Kutero pamene paja mwaapana pa mkolokolo, mwaapana pa danzi, mwaakanda ndiye ayaluka ndiye akufuna ayuze maferesi kunena kuti iwe Michael Usi usamanene chilungamo, ukungoyenera uyime pa chilungamo osamuopa wina aliyense. Ndipo Amalawi ambiri akukondwa nawe kwambiri chifukwa ziko lino sila munthu, ziko lino sila MCP, ziko lino sila Jesse Kabwera, ziko lino sila ujenera Chakwera, ai ziko lino ndila Amalawi. Ndipo iwo akamanena kuti utithokoze tinakuchitira zabwino, akuiwala kunena kuti boma ilili linali la Tonse Alliance. Ndipo agalu amene wakupanda Chilima akanawina, kupanda Maikaliate akanawina, kupanda Masangwi akanawina, kupanda Makondi akanawina, kupanda Ngalande akanawina, kupanda iwe Michael Usi. Olo ndine ndemwe amene kampeni imene inapangidwa ija amene wali kutiko ndi akamanena kuti utithokoze, amuthokoze, athokozedwe ni ndani? Iwo ndi amene anayenera kuthokoza chifukwa chini ndi chipani cha nkhanza chimene sichinayenerenso kuti chibwerenso mboma ya. Koma malemu Saulos mwana ujayo amene ifache sikuziwika pakana lero kuti zinayenda bwanji, ndi amene anathamanga, ndi amene anachita konvinsi ya Malawi kuti anthu amene wawa abwerere mboma. Ndipo lero anthu a UTM ndi agalu achina Njawalaja, ndi agalu leroli achina Kwesi Msusaja, ndi agalu amene ajawo achina Maikaliate aja, ndi agalu lero anthu osayamika ndi iwowo amene amayenera kuyamika anali iwowo. Osakhala kuti azikapangisa press conference kuti tikufuna tikufufuze. Iniyo musazifufuza nokha bwa matishedi anu akilimpulini yawa mukugawawa osazifufuza nokha bwa muyambe kaye mwazifufuza inuyo nokha zinthu zimene mwagula inu masiku amene magali moto ujeni matishedi mahotelo amene mukumanga ndalama zimene mukungogawa nazi muzifufuze inu osakhala kuti muzimuopseza munthu amene akungoyima pa chilungamo. Ndipo Michael Usi, you have Malawians following you, osaopa makape ngati amene wawa zisiru zenizeni. Ndipo anthu okupha amene wawa, anthu okuba amene wawa, ngati mukufuna kumanga mulibwereso munimange. Ndipo ndikakondwereso kwambiri kunena kuti tizipita kumasankho kukaunyolo kena ntakala wanso. Koma inuyo ndino anthu oyipa kwambiri, anthu achabe, and you don't even deserve to be voted. And ziko linolika nakhala kuti asogoleri amalamulira ziko li ndicho linga kuti azithandiza Amalawi. Ngati kuna lichipani chimene chinayenera kuti ife sitizayimanso, ifeyo tasiya ndale chifukwa chetizatirephereka, ndiye ndinu a MCP itu. So lero munthu akuipangisa misonkhano ndikumauza Amalawi the rot that is in your government ndiye mfuna muzimu opseza kumakapangira ma press briefing atiyamike asatiyambe ife pano asakuyambe neno ndani kulitu anthu ena omenya kunja kunoko, anthu ena ache opshaso kunja kunoko inu ndinu ndani inu agalu ngati inuyo kupanda uji Saulos Chilima muli kutiko inu zisiru kwambiri zisiru mwambaete ndiye ngati ndipo tu Michael ja si size yako iweyo zilimbana ndi ifeyo amene ja si size yako Michael, go and tell the nation the truth. Koma you must beef up security because akupanga na zinthu za uchisiru agalu amene wawa kaya magazi aji na gadama kaya ndani anthu amene apha muziko lino akufuna be azipitirira nawo. Ife zimenezo tilibe nazo ntchito. Amalawi musamale kwambiri, musamale agalu amene wabwera kuti azakuzunzeni zisiru zimene zizi. So palibe zopepesa Michael Usi, osapepesa palibe sozoyika gear winner and ati uchite resign iyo palibe zochita resign. Amene anayenera kuchita resign ndi president wawo anachita kunena kuti ndikangopanga 2 years ngati ndalephera ndizachita resign. Anachita resign. Lero amva kumva kukoma za ku State House ndalama angozigonera paliyepo, alibe vuto lina lililonse. Anthu ama BP anasiya kudwala, ashuga anasiya kudwala panopa angoja makobiri ma State House. Bon Kalindo
the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.